Okay, kal tuo nuh suwos kwewa, ma se met, in fahk kuloh nuh sin God ke moul lasr, ke kuht kuh in moul sun lwen sasuc se mihsenge inge. Nga pa inge Serle Tara, kuht ac ahkfahsrye program lasr se ma kuht ahkfahsrye fahsr in yac 5, 6 ma lah pa inge. Tuhkuh na yen inge in sramsramkihn kahs luhn God. Na mihsenge, pa inge ma kuht ac sramsramkihn. Sifac se fahk muh Jisus el moulyak nuh kowos liye Easter week pa inge. Na mwe rit se ingacn oasr ke Matthew 28 fuhs 1 ke fuhs 10 an. Oasr ip luo se ke sramsramkihn, fuhs 1 ke fuhs 7 an fahk muh Leum el wacngihn inkuclyak uh. Leum el wacngihn inkuclyak uh, na ahkluo pa Leum el moulyak. Na met liki kuht ac fahsr nuh met uh, enenuh pacl nuh kwewa kuht som nuh yurin God, siyuck tuh tuhkweni lasr kuht fahsr nuh met. Na ngan siyuck in wiyuck ke ip se ingacn, kuht tuhkweni som pruhe. O Leum God fuhlwactlacna, kuht eis pacl se fahk kuloh ma luhlahp ke moul lasr. Kuloh ke luhngkuhlwacng lom nuh sesr, kuloh ke ma wo puhsisacl kom ase nuh sesr. Nuh ke kuht kuh in tuhlihk ke lutu sac, in puhlakihn lwen sasuc se inge. Pahpah muhtahl, ke kuht ahkolah kuht in ahkfahsrye program se kuht siyuck ke kahsruh lom. In ahkfahsrye live lasr uh, ngan paing kowos kwewa. Met liki kuht fahsr nuh met uh, fin ma kom kuh in share-i kuh like-i ke Facebook, kuht stream nuh ke Facebook. Kowos ma liye kuht ke Facebook an, fin ma kom kuh in like-i kuh share kawuck lom ke Facebook ingacn in ma liye. Kuh kom fin liye kuht ke Roku channel. Roku channel kuh Apple TV kuh Amazon Fire TV. Kom fin liye kuht ke, fin ma kom kuh in ahkkahlwemye nuh sesr lah ma kom wi kuht ke ma inge lah kahlwem kuh fihsracsr nuh sum kom in konwacack. Kom fin oasr Roku smart TV nuhtum, som nuh ke Roku channel lom an, add channel se. Na channel se kom suk ingacn pa Word of Knowledge. Word of Knowledge, kom suk icon se inge. Kom fin konwacack Word of Knowledge, kom liye icon se ingacn. Na kalmeyac pa ingacn apps ma kom install nuh ke smart TV nuhtum an. It's a one-time setup. Kom fin set up na ma pacl se na kom tuhkuh na oasr logo se ingacn ke smart TV nuhtum an. Oruh pacl na kuht live uh, lah kuht tuhkuh Tuesday, kuh lwen ma kuht live inge, kom kuh in liye kuht ke, kuh ma fihsracsr kom tiac muhta ngwetacng nuh ke phone nuhtum an, kuh phone nuhtum an wo pac orekma. Na, nga use on luhk ah, tukun kuht orwaclah mwe fahk lasr inge uh. Ma se pac nga ke suli kowos nuh ke an pa, kom kuh in som nuh ke website lasr uh. Website se inge fahk muh kahsinkol.com. Kahsinkol.com, kom liye lah el spell www.kahsinkol.com. Kom fin wi kuht ke smart TV nuhtum an, kom liye lah, kom liye ma kuht fahk an, kom liye mission statement lasr uh lah meac srihpac lasr uh, kom liye kahs tuhkuh pac sel Pastor Takeo, kuh Pastor Elton, kuh finne pastor se fin acn, pastor, el mwet America, mwet German se. El missionary na fin acn Brooklyn, el pa Doctor Herman Buehler, el use pac ahkkweye nuh sesr. Na, ma se pac nga ke kom in liye, ke kom tuhkuh nuh ke website lasr an, kom liye lah kais sie messages lasr ingacn, mwet ma on tuhkuh wi kuht on ingacn, na, weekly live streams lasr ingacn, weacng pac kuhtuh pac activities ma kuht oasr ke ma se website lasr ingacn soenna lah update-iyuck, mweyen kuht enenuh mwet in update. Nga na pa muhta update ma ingacn uh, oruh, luhman ke pacl sa kuht ac konwacack resources in muh kuh in up to date website lasr an. Na, kuhtuh ma se pa kom liye Kahs in Kol, kom fin enenuh Kahs in Kol, kom kuh in liye ke phone nuhtum an, kuh ke computer nuhtum an, kom som nuh ke link se, kom click na acn se ingacn, liye ko. Nga use QR code se kom in liye handout se ma nga oruh ngan pahselah ingacn. Nga som nuh ke ma kuht muhta ahkfahsrye, fin som nuh ke page se inge, kom liye lah oasr, kom kuh in download-ye Kahs in Kol nuhtum se ingacn, kuh kom kuh in som nuh se inge, Kahs in Luti. Kahs in Luti, kom ac download ma se inge, use ma nga, ma srihpac luhk kom ke luhlahlfongi lasr uh. Kahs in Luti ke, nuh ke kahs ma doctrines. Srihpac ma oruh, why do we exist? Why do we believe in what we believe? Na kom som nuh ke website lasr uh, som nuh ke Kahs in Luti nuh ke doctrines. Na kom download ye liye ma nga kom luhlahlfongi kac, nuh ke baptism, nuh ke kain in sacraments, nuh kwewa. Orekmakihn website lasr uh, finsrak muh in ma kuh in kahsrwe kom ke ma kom oasr kac an. Na kom fin liye ma kuht ahkfahsrye inge, kahsrwe kom, kom liye acn America, wacngihn ma free fin acn America. Ma nuh kwewa, there is a cost associated with it. Na oruh, kom fin som nuh ke website lasr uh, nga tiac sramsram in ngohsr pa inge, nga fahk na lah fin God El kahlye muhtuhn insiom muh kom in kahsrwe kuht, som nuh ke link se inge fahk muh donations. Donations, kom click nuh ke donations, na kom kuh in orwaclah sie sang an in sang kahsruh ma kuht ahkfahsrye. Kuht muhta yac, in fahsr in yac 6 ma viewers lasr inge, mwet ma wi kuht inge, mwet ma lohng, mwet ma luhlahlfongi ke ma kuht ahkfahsrye inge pa muhta support, oruh kuht kuh in upgrade program se kuht ahkfahsrye inge. Kom kuh in som nuh ke text to give pa nampa se inge fahk muh 626-329-4404. Na, ke kom sramsramkihn mani, min kuhtuh pacl uh, mwet orekmakihn mani nuh ke srihpac lalos sifacna. Na kom liye platinum level se pa utuckuh lasr nuh sin GuideStar. GuideStar pa organization se ma muhta monitor kais sie non-profit. Liye lah elos orekmakihn mani ingacn fal nuh ke mission statement lalos an. Na oasr level ahkosr se, level se lah ingacn pa platinum. Na Kahs in Kol, platinum, kuht level of transparency se lasr ingacn, oasr ke pa platinum mweyen kuht report nohfohn na ins and out lasr inge, oruh GuideStar, eltahl use platinum level se lasr. Na kom fin liye lah nga ke etuh lah meac Easter, meac srihpac luhn Leum Jisus Kraist. Na QR code se inge, ac us kom lac nuh ke handout se ma nga pasi nuh sin Micronesia fin acn San Diego, tuhlihk Ruk, tuhlihk Palau, tuhlihk Kosrae, Marines, Navy fin acn San Diego, nga invite elos in tuhkuh wi kuht ke Easter tuhkweni se lasr inge. Na QR code se ingacn orekmakihn, scan-iyac, orekmakihn ma God El ikacslah sihk ngan kuh in suhmuhslah ingacn, koluk ingacn na kuht ac sahflah yohrohl Ason Yaiko ke Leum Kom Muhtahllacna. Na oacna ke nga fahk ingacn, wi kuht ke on 30 ingacn. San Diego. Na tuo na fin acn Guam, Talia, kuloh kom tuhkuh wi kuht ingacn, na acn Guam ingena el Sacnri lac. Na oruh nuh sin acn Micronesia, Guam, happy Sunday, weluhl Talia pac, paing kowos. Na oacna ke nga ahkkahlwemye ingacn, kuht ac som nuh yohrohl Murphy, oh, Philip el pahngonyuc kuht sramsram. El pahngonyuc kuht chat. Philip, Murphy, Curtis, Philip Murphy, Curtis. Kuht sruokyac. Right, Murphy, Philip, ac Curtis. Kuloh ma luhlahp ke on soko ingacn. Nga liye lah sislah koluk ngan tuhleyuclac, nga tiacna, kuhtuh pacl uh messages inge tuhkuh nuh ke board se inge. Na nga, ma tuhkuh ingacn pa nga riti ingacn, na nga som nuh ke Facebook lasr uh, nga akihlen lah Basil tuo nuh sum. Tuo nuh fin acn Honolulu, kuloh ke kom tuhkuh wi kuht ingacn, Melise fin acn San Francisco, Melise tuo pac nuh sum, paing kom, kuloh ke kom tuhkuh wi kuht ingacn olutu an. Kaylin, Andrew fin acn Seattle, Kaylin tuo nuh sum, paing kom, kuloh ma luhlahp ke kom tuhkuh wi kuht ingacn, fah sang lohng lasr nuh sel Linton pac. Sru Wayne Nena, Sru, ahkkweye kom ke on ma kowos muhta ahkfahsrye ingacn, kuloh sin God in wi kom, akihlen luhngkuhlwacng luhn God ke lutu se inge. Na wi kom yang pac Xerox, Sipe tuo, nga muh lah Xerox, kom oasr fin acn East Coast, kuloh ke kom tuhkuh wi kuht ingacn olutu an, tuo pac nuh sum. Na pa inge elos suc ma nga kuh in liye, nga liye lah oasr mwet se luo pac ma tuhkuh wi kuht ingacn, oacna ke nga ahkkahlwemye, kom fin wi kuht olutu, piacng se ac fin acn San Diego, nga share message se ke mission, srihpac se ma oruh Leum Jisus el tuhkuh ingacn. Na kom kuh in orekmakihn QR code se inge, orekmakihn phone tu, kom kuh in scan-ye ingena. Scan-ye ingena, kom in liye handout se ma nga pass-i nuh sin mwet wiyacsr fin acn San Diego, tuhlihk Micronesia, tuhlihk Ruk, tuhlihk Palau, sahp ma oasr tuhlihk Yap ma wi kuht yang. Na Marines, Navy, tuhlihk nahtuhsr ma muhta fin acn San Diego inge, kuht sulaclos finsrak muh elos in tuhkuh pac wi kuht. Na ke kowos wi olutu uh, I wanna give you that privilege, kom in liye message handout se ma nga orekmakihn piacng se, pa QR code se inge, QR code se ingacn. Orekmakihn app ke phone tum an, scan-ye na kom in, so, us kom nuh ke website luhn kahs kuht, muhta ke mwe fahk lasr uh, kuh ahkuhtweyac lasr uh, on sahflah se ingacn kuht in lohng kuhsah ke on soko muh Leum God, Leum El Muhtahl. Tamuhlwel Larson, muhtwacn kiyacl an Yaiko pa yak on soko ingacn an, na ma sui kuht.